May date 3 jan a hin boina hung kipat pat hin keiho kho jong hi ka kigong tauvin, ajamdoh ding hin ka kigong uvin. Ahivanga chu pung 8 pung 9 lang le in a hi um kit dinga hi kigong kahiuvin. Imacha mong mong podoh lou hel a. Hitia chu sat lai ahi jeh chun von pa dildel a hi kigong doh a, sah langa, in sah langa um ung katin, ajou le lut kit u te ti hi ka kigot nau ahin ka kho pumpi uva chu. Nei le gou imacha jong podoh lou. Akivonna chu ahi pen ahi jingin keiho kho dinmun a chun. Hitabang dinmun ka hung din lai tah u hin, pung 8 lhing thei ta mong mong louvin tuhin totna in ka nei tai. Kipa umin, ka nu uvin ahin seitan. Aumdan tah chu keiin ka sei maset a, ama hi anu kha ding ahi. Phat kihom dan ahi jongle, ama hi cholkai behseh jeh in, anu kha jon pang le kiphoh thei lou ding ahi jeh a chu kan maset sah kan hil le, ama jong hi lungthim alhom tan, ka ngaito le, khu jong ka ja han kahi. Ka ngaito to jeh le, ka lunggel a hin tamtah ka geldoh umin. Ipi hita jongle Pathen in phat pha hitabang loupi tah, ichan ham khat ka kigon nau, ajo sangin chate hon asei tauvin, ka na lunggel a chun Christmas mang in hung uvin lang, akum chu alhin popo le, kin tata chuti na mu thei lou ding u ahi jeh in, Bangalore a um ho jong, Orissa a um ho jong, Kangpokpi a um ho jong, Shillong a um ho jong, hung kisuto uvin lang Christmas kum thah mang u tin kum thah, kum dang phat dang i man ji lai u hoa chu ni ni kimang ji ahi jeh chun tarik 2, tarik 3 hi nilhah i lhun kimin bol u tin, tarik 4 ni hi i man ding u. I kikhen uva ahile, khat pa ham hile, i kikhui khen dinga hu ka gel ahi. Ahivangin ka noute ka chate hon chuti deidan in ka mu thei lou ding jiuvin ati jeh uvin, ahung iti chen ahile, gal le tol i hin lam uvin, deidan in ajo sanga chaten ati bangin, ahung um thei tapon. Kei vangin ka gel dan a chu, man talou ding, gal le tol lah a, ti hi ka gel ahin. Ahivangin chaten, moute hon ahung kiu khom uvin, ipi hita jongle, memento tabang beh in, simu hitin kiseidoh ngal ahi chu. Ati uva hin gon u le, tuni hi i man thei uva hin. Hitabang gal le tol i nei lai u athi amang, a insunga puldou, alung, acha lung, aji lung, anu lung, apu lung, kimu jou lou tamtah lah a. Hiche uva Pathen in kum 50 ka lhin han mang thei dinga, eikoipa Pathen amasapen in thangvahna ka pen, chule abana, hiche kin neocha khat kimanna ding chunga, ka kou lou ho, ka kou ho, ka hetsah ho, khosung mi hihen lang, chanu lang hihen lang, chule pi le pu lang hihen lang, ipi hijongle, akibol thei talou ahi toh kilhon a, nabonchauva bolkhel, tohkhel, alhinglou ho jouse, keini ngoh lou ding u, i gal i tol ji ahi ti hi na ngaithem diuvin Pakai min in temna kahin nei in, tunia ei ngailu a hiche kin a dinga khosung mi hihen lang jet le vei a, nampi a dinga i volunteer ho, chule government langa police ho hihen lang, chule nam sunga volunteer ho hihen lang, jet le vei a, India dinga i sepai ho, Center Force ho, aha mu jong ka thei pon. Hiche ho jouse nabonchauvin, ka kipana jal in Pathen thangvahna loupina ka pen, ahung ho jouse nachung cheh uva kipa thu ka sei in, ka chibai bolna kahin nei ahi. Ka kipah e, tuni hi sei ding hi tamtah aume. Kum 50 kahin tu, kahin bol ho hi sei leng nikhat in jong adei lou ding ahi. Chule sei jong ka sei them pon, ka lungthim jong alhom tan. Keini nupa hi kum 1973 kum in kana kicheng han e. Ka kichen til lai ana chu Naibil Hausa nu, ka nupa nu, ati ji hile, tu hi banga hi ka na han hi ngong hile, achen ji jong, akihel ji jong umlou ding ahi. Tu hin ka na han jong angong sap sap in, adeh sena ka nu hi, ha hovai ho lou le hithei talou, kum ni kum thum ahung hitan. Ana khu an ja lou na hi. Ama jong akisong lel in, lunggel imacha jong atute, moute, chate lah jong, khomite lah jong, lunggel tamtah anei jin ahivangin asei doh thei tapon. Ken jong kum 5 lang ahitan, kalungthim kum dungjui hite ding ahin. Hiti ding hin kakigel hin, thu kasei a la kasah a ipi ham kha kahin geldoh le, polot chang kalhi kanam hung pan kajin, thu sei thei tan. Hiti hin hinkho kahin mangin. Hijongle tuni hin kangaito le, kakichen kum hana chun, tuchan gei hi imu ding ham ti hi kidong ding hile, keini kimi pung ting mi jouse hin isei thei lou diu ahi. Hijongle kasopi hi pasal gup kahiuvin, kalah uva chun pasal gup le numei khat kaum uvin. Ka u, atah penpen numei khat meimei kanei u, atah pen jong hi. Heu hung ding taro. Hiche hi kasopi lah uva atah pen ahi. Chule tukit tu. Abana kanu papa ti nge. Koimacha kakou lou ahi. Amau jong hi kakou lou ahi. Kou ding hileng, kei nupate keu hilou. Ka nupate hi inko ahi. Ka mo alen pen inkote jong hi thakhat. Ka mo amilainu jong hi thakhat. Apu thum ahi. Ken a upa pen u tunu kakichenpi. Kachapan apasal thum, mi thum, aputeu thum lah a, amilaipa tunu akichenpi kit. Kachapa milaipan aputeu thum lah a, aneopenpa tunu akichenpi kit. Kapa cha thum uva hi nulam kahi. Hiche jeh chun, kagel dan in thupi tah a kabol jou le chu kamoute inkote jouse, anungsang jouse, anu apate ho, chule kei nupate hihen lang, akoi chu hijongle, chanute ho hijongle, u le nao kakhen golpi, 1965 a pat a kana kiloikhompi, kagol kapai ho jouse, kagol lhenpi, kanungahpi ho jouse hi kou ding kati ahi. Kakou ding lhen ho jong hi adamlou a tuhin S Nabila Lhunngam jong hi Guwahati a akijen in tulai hin lhakhat le alang alhing tan, jen jong jen phon lou lai ahiuvin. Kikou jongle hung thei lou ding in aumin. Chule Bijang a khun Jamkhon aumin, Sonkholal pa khu, tua Khosap banga lhing nei ning pa hi. Amani khu, amani nupa khu keini sanga hi kum khat le alanga kicheng masa ahi ani. Ama jong khu ham thei kit lou, aji jong thi kit ta. Chule oi Pu Paomang ahi. Ama jong hi hoiya um ham jong kahe hi. Hitabang hin kagol kapai ho kakhen golpi ho jouse hi. Abang akikim talou, abang adamlou, abang ipi ipi ham ahile, kou ding cha jong aum thei tahi. Hitabang lah a Pathen in ma eipui a, damsel a kaji toh tuni chan gei, kamoute, kachate, chule kho le veng toh, gol le pai toh, kihouto thei a, ha ho, vani ho, vani houdoh thei u jong hi, nakipa diu ve. Kagolpau khat, Bijang a chengpa Jamkhon khu aham thei tahi. Ken jong aham kathei pon, eiham jong ama jong khun athei, athei lou ham jong akithei tapon, asei thei lou ji. Hiti khu ahi, kagol ho ijat ham khat hi alosam gam tauvin. Kei jong molbet bun hen ing leng, hingmo hen ing leng, hijongle leng, lal kei hen ta jongle leng, Pathen in tuni geiya nupa kalkim a eikoi hen a, kahi hen kangaito le, Pathen thangvah lou thei akihipon, Pathen thangvahna sangpen kapen. Tunia hiche chan geiya kakichen hen a pat a hi mi vangsete nupa kahi hen in, cha le nao chunga kana vangse hen in, nasatah in miho jousen chi le bu khai ding in akoi hen pouvin, hijongle Pathen in katao hen in, kajal khun jo lhon a, kanu panu jong in kikhen hen ta, cha nei hen tapon ate. Li tah nei hen a khat cha ahingdoh um thei lou, ana ti ahi. Ahivangin kanu pate hon jong, kei inkoten jong kikhen hen ta, akitoh thei lou hihen nate, ati. Ahivangin Pathen minin katin, kakitoh tuntun hen in ahile, tuhin Thenlun ahung pe gin. Hiche thenlun ahung pena hin, apen masang nau avop kahet nan phat in taona kana mang han in. Pathen, hiche chapang kijil hi thei chunga pom thei, niso uva phatthei neiboh hon a, ahing le dama apen ahile, neipa kathum ding jong chu ahi, ahivang nang min kalosah ding kati. Ahung peng in ahile, apen ni jong hin, kei in a kam pon, kong ju in kache. Tua i galteu khulah a khun ka um in. Oi Pu Solun Beyang a, tuna thi tai Upa Solun Beyang a, ama khu ahung suh in. Lamka khun kaga che in, naovon chu ga kicho hen kati in, naovon cho ding jong chu jachat um a um ahi. Tulai hin, lhakhat alhin a pen in, anu apa te hon, avon ding moja khu chu ipi ipi abol. Hiche lai chu, tehse ho houlim kitho le. Ijin nao avop jong hi, ijin jong, akithei nung jong la voi sel sel jing. Nao kavop me ti hi koiman sei ngam lou. Apasal in jong, kajin na, nao nei ding e ti ho jong hi lhai ja, hitam ti ho jong hi kisei ngam lou. Ahile, kakiginsat dan a chu, dam ding ham dam lou ding ham ti kagel keu hilou chu hilouvin, anao peng lou la naovon cho ji ding dan jong chu kahe hi ni jongle, phai gamla hi jin na bil khului a, pen in, thil kana cho got le, oi Pu Solun in, ihung tham in Upa Solun in. Mi peng jou ta nangin, in lang phalou ben nom e ta ka um lou ka peng ahi Thenlun hi. Ka kalhun le, aram e ati jeh u chun, in lhun ding jong ka jachat kit. Lhun lou ding jong ka nop lou. Amu kal jong ka ngah le nin. Nao, ana nei a, ka mu ding jong chu ka jachat kit. Hitabang geiya chu vangse ana kium ahin. Hijongle Pathen jal in ahung dam in, amin jong Thenkhulun ka. Hichea jong hin apalin ahin, apu ahin, Pathen min lou ho hi ju le sa a kichen ngen ahi. Jacob in, Mary in ju ju in, aron ho chu Jacob, Abraham, themgao masa ho jousen ka ron uve ati tabang chu asei. Hijongle Pathen thu thu ahi, ken imacha ka bol thei hih e kati hen. Mangvom khat anun akhong in, hovin a, naopui nan kani hen. Mihon kidang asa thei le uvin, hijongle Pathen jal in ahung hing uvin, Thenlun a pen in, anoi langa ka chate ho jouse ahung peng uvin, ahung dam uvin, akah lah a khat ahin. Thenlun sangpen pa hi lha gup ma hin ahung dammo e. Ahile ahung dammo chu Dahtol tina kapui hen le. Aram jou tahih in, District Hospital hin kaumpi hen in ahile. Ni gup alhin a thi ahi. Jan nga imu lou ben kanu hi ahapi. Ahile, ahung dammo in, achapang jong athisan District a pen in Nabil a, athisan kapo hon. Hitabang a chu genthei lingvai a, ana um kahiuvin, hiche kum 50 hi, kimu dingin kagel pon, kum 20 jong chu kihing dingin kagel hen pon. Kanu jong, chapang ja lhahsam a, thisan a, ahung lhahsam behseh phat in, ahung dammon, nasatah in kajen. Lamphin kichai masang, kijo masang khun, Keithel a, Kharman Keithel koma hospital len a chun, lhakhat ka le ni nga ka umpi. Themlou le khasim lou, Dahtol channel jong imacha jong helou kahi, hijongle kalung aron behseh jeh chun, keima admission kabol in, hiti chun ka ulsan ni lumlum lei chun. Ahile anumei koma chun numei hospital ahi jeh chun pasal a kiumpi thei pon. Ama la thi ding amit ha meimei chet jong chet ngap lou ahi kanu hi. Ahile hiche chun kagel in kahile. Umpi ding, luppi ding akoma chu umpi ding a, adang a cha atui apeh le ding chu ngai ahi. Dahtol ten nilhah le thingkum an kichoi uvin police hoi, security hoi, jong hoi ni hoi, hoi mong. Polanga pen in ong vong ka a, window a ka ga gal vet ji jin. Hitia chu hu hin, hu hin mang nupa kahi hen bou ve keini hi. Aram selsel o bon a chi ahile keini nupa hi kum 50 mu thei ding chi chi jong kahi hen lou, kahinkho hen nani. Hijongle, akum akum in kahin jen in, lou la ai jong hi, tuin imacha kalungthim alhom phat ni hi thu ahin. Kanu kajen jeh hin, mi jong kakap thei jin, ima jouse kabol in Pathen henga taona kamang in. Injection jouse penicillin, bistepen kiti ho, jat chom chom, dikicillin kiti ho. Alekha thei hon jong athei lou beh u chu kei lekha thei lou pa chun. A direction jouse jong kahen. Hiti chun insung damlou jeh in bol thei lou tin chang ajil ho jouse sangin jong kahung them jo khong in kaum e. Hiti chan geiya chu lunggim a, lungngai a sun le jan a kingaito a ram mo jal khun a ana lum, ana khanglen kahi. Hijongle Pathen in maipui in tuni geiya kachate jong pasal nga le numei khat. Pheilen banlen ahung kiso gam uva, tuni geiya kamoute toh, kachate toh, katute toh. Sa le lhanga u le nao ijat ham khat toh. Kivop thei a, kihou thei a, kum 50 eipui lhungpa Pathen thangvahna kape ahi. Tuni hin seiding tamtah aumin, kagentheina, kalengveina tamtah seiding aumin hijongle phat akino jeh in le, a extension in apo lou jeh in tamtah seipong katin. Kakipah e Pathen in. Hiche chan gei eipui luna. Kasopi lah a jong amol pen le lhasam pen kahi hen. Kajiteu lah a jong chu keiu ji hi, kei loinu hi amol pen jong hi mei thei. Hijongle tuni geiya Pathen in phatthei eiboh hon a dam le hinga eikoipa Pathen thangvahna kapen, chule kamoute tuni chan geiya eisina eivop ho jouse chunga kipa thu kaseijin, chule kachate tuni geiya damna eipeh a, ase apa eivetkolpi. Kachate ho jouse chunga kipa thu kaseijin. Tuhin pasal nga lah a aneo pen hi Shillong a aumin. MA LLB achaiyin hungdoh in kati ahin, ahungdoh thei tapon tun galin ilam uvin. Tu chunga hung jao tei ding, ama jong anomin, tua ima jouse jong ama hin gung gelin aumin. Ama hi ji nei nailou ahin, ahung lhung ding nu, kamu, koi hi ding ham ti jong kathei lou nu chunga jong kakipana kaphong in ahi. Pathen in, hiche chan gei eipui a, dama tunia nalah uva houlim thei a, eikoipa Pathen thangvahna kapen, chule eingailu a, Housabung langa hihen lang, chule kanupate lang hihen lang, chule gol le pai khosunga aumlou ho jouse jong kahil lou ahi, koimacha kahil lou, aum um in imen uva hi jeng jin, nabonchang keiuvin, neingailu soh kei uvin, nabonchang keiuvin neikipapi soh kei uve ti jong kahen. Hitabanga ahung ho, ahung lou ho, akihil le hung teitei ding, akihil lou jeh a hung lou tamtah aumin. Chule phat le hun in adei lou jeh a hung thei lou jong aumin. Hiche ho jouse nabonchauva nachung uva kipa thu kaseije. Pathen in hiche chan gei eilhutpa Pathen thangvahna sangpen kapen tunia ka program a hung ho jouse chunga kipa thu kaseijin, ahung lou ho jouse chunga jong kipa thu kaseije. Seikhel lam le kingaidam utin, seiding tamtah um jongle hichang chu kaga seidoh thei hintin, seikhel seival um le Pathen henga ngaidam kathumin, seikhah um ho jouse ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauvin kakipah e. Kipa umin, tulai kum 50 lhinna Golden Jubilee mang jongle, numei hijongle pasal hijongle alungngai banga houlim thei talou mi tampi um laiya, amani Golden Jubilee jong hinalai, alungngai hon bang tah a houlim thei a Pathen in akoi honna chunga, Pathen minin achung hona, mipi thakhel in kipa thu iga phong uvin, chule kipa vetsahna mipin khut haben in nabeng le hen kanom in ga beng u hite. Kipa umin, aban ana char kit u hitin, tua hi phat ong hung hi ding ahin, hiche phat ong hi amasa in houbung in la intin, chujou tale VA in la intin, chujou tale koi tobang phat mang nom chomcha cha iman diu ahi. Kipa umin, tu sun hun meichang hihen lang, bomchang hijongle, thina thei dinmun a um jing lai kihi jongle, Pathen in damna phat pha eipeuvin tuna, ipu ti ding tan tin na, chate ho a dingin, ipau, Pu Thanglet le Pi Hatchin, kichen kal kum 50, Golden Jubilee mang thei ding le maicham bol thei dinga eipui pau Pathen min amasan thangvahna ipeu in ahi. Houbung hon phat kan lah masangin, keima chang tumin phat khat hin mangin katin. Tuni program hi hetlou ahin, atepna jong hi kimu lou ahin, houbung ho kin gon ahi jeh chun, kahepoi ti thei lou jeh chun, secretary khat akisa mai le chun. Hijongle, hiche hin, keima insunga hin, kanu le kapa jong ahung jao nomin, ahung jao thei louna jeh chu ihesoh kei tauvin, hijongle amani hin, tua ineipu kapa Pu Thanglet hi kum 50 ajinei kum ahitan, ti chu nupa hinkho aman kum, kum 50 hile ama kum ding pa hi malai tobang ahitah jeh chun amaho hi kum 20 noiya jinei lou ding mama ahiuvin itile. 70 something ho hung hita diu vena kum hi na. Kum 70 adam kum ahin. Akichen kal ka kum 50 hijongle kum 70 chunglang ahitai. Ti chu ahet thei in na. Amol pen in jong. Tua keipa hoi le chun kum 50 lhing nai jep lou in kum 3 akisam in. Amani khun aman thei diu ham, aman thei lou diu ham vang kisei thei poi. Vannoi leiset boi chu aboi ahi, hijongle kum 50 vingveng boina hahsatna lah a, Pathen in amapui. Mi tamtah kum 50 sang sang a kum 2 jong kicheng lou mi tam ahi. Hiche iga gel lai le tu chunga hi ankong asem lou ken kamitmo sa e. Ankong thupi tah a sem ding sa lhanga ikise tu diu ahi, kana gel ahi. Kum 70, 80 kiti jongle, adam kum hon jong hung val ding ahitai, na Bible tepsah chu. Hijeh chun tunia abol hi neo behseh lou ham kati e, keima gel dan a chu na. Hijeh chun tunin kanu kapa hung thei hih jongle, kanu le kapa thakhel in, ken jong tuna Golden Jubilee mang teni hi, kipa vetsahna ti ding ham thilpeh kan pe ding ahin, hiche hi keiman kapeh hilouvin ti chu kanu kapa in anpeh a nagel diu hinte. Chuchu keima kin hitan tin tun houbung kin a COVID-19, 2019 to 2022 chan chu COVID-19 natna ina boi u hin na. Kipa umtah chu houbung mite ho hi athi lou chu isam pouve, hijongle hiche natpi a ana damsoh, vannoi leiset a hin kisim le, khotina hi khat le ni um di chu mithi hi na. Ahivanga chu L Phainom hi tuchan geiya hi, tuni Meitei gal, tuni chan geiya hi, Pathen in, kasei khel lou le, kasei khel le Pathen in ngaidam hen lang. COVID-19 a thi hi, COVID jal a thi hi khatcha jong kana um lou hi, na houbung mi hi, umdan chu. Chuteng le tuchan geiya hi masang chu kasei thei poi. Tuchan geiya Meitei gal a hi athi, amang kiti front line a dinga, a nearest, anai penpen kahi vang uva hi, tuchan geiya hi Pathen jal a hi, athi alung mang, ama, luvom mang hi, tuchan geiya Pathen jal a akim lou hi, Pathen mapuina hi tin kagel in na. Hijong ahin, hiche chun tuni kho eipui lhungtu Pathen avel avel amin loupi pachat in hen lang. Hiche chun tuni hin, kapu, kapa teni Pi Hatchin, Nu Hatchin le Pa Thanglet hi houbung vannoi leiset thuphat lai chu hihen lang, hihen lang, hile amani jong hisanga loupi jo le hoijo toh agon agon vang chu ihe nauve. Hijongle tunin houbung mite jong hi kikhopna jong um thei lou, ahilou ahile, Hitia houbung kimtah a mipi kisukhomna um theilou ahi, amanin jong ahet ahin, hijongle houbung in hiti tobang program ho akiman phat le hin, chadonna ding beh hi ana kigonpeh jin, hiche hi atam alhom thu ahipoi. Kipa vetsahna le hichan geigei Pathen in mapuina a, tuni i houbung sunga athi amang khat le ni chu ina um nai, hijongle natpi, vannoi leiset in agimnei mama jeng ho le, dou le gal, khokim khovel ho le, insung tinin thina manna ana tuh jing lai uva, tunia nang insung in hitobang Pathen thilbol theina ti ding tantin, Pathen mapuina jal a hitobang phat nan kipapi vetsahna in, houbung ten hiche thilpeh hi lhomcha khat hijongle kipa thilpeh kan pe uve. Hichu houbung ho kaphat man jong hung hi paipai tantin, sorry, hiche masang chun tuni hi jingkah vai kaikhom hi um theilou ahi jeh chun mipi ho koma hetsah, hop som hihen lang, ahiloule taokhomna program chakhat iman diu houbung a khu, houin a khu nilhah kaikhom um ding ahi. Hiche phat chule mipi jouse tunia kikhom ho jouse ibona taokhomna kin program a iman kit diu, chua chu hop som choi thei in jong in choi diu. Laiya khu kikhopna, jing vai kikhopna um theilou jeh a nilhah le kikhopna iman diu ahi, ti pa chu ina het diuvin kan phongin, conduct keiman kan lah ding. Thupi sei ding hi sotna pat a ana um khalou, khosunga jong ana um khalou ahin, tunia kin neipa Pu Thanglet hi Pathen thuseina phat, ama hi mabana jong hi ahung panpan thei jong kihe talou. Mihem tena chu aman phat ana man dingin, ama jong ana kigon dingin kan hetsah in, adang vang program chu aphat le amun dungjuiyin igon ding hung hitan tin, thupi sei ding chu hiche chu hin tin, tun ken kathilpeh kan pehdoh ahile keiho phat, houbung ho phat kichai dingin hile phante. Phat pha eipe Pa Pathen thangvah in um hen lang. Phat sot lou cha tu jong leng, minute 10 beh chu hin lungngai in tin, gapia hung kum kit jing jong chu thil pha hipon na. Tuni nikho hi alangkhat a igel a le chun phat lemchang tah le phat kipa um tah ahi, ajeh chu phat phat lai kiti le gal le tol um masang chun ana kimang hen lang hile, tuni hin ilah uva uniform tamtah hi kimu lou ding ahi. Aloupina khat chu Pathen in hun lemchang eipe in ilah uva ja um tah, Sikh Regiment a Major khat jong ahung jaovin, chuti le Manipur Police a ASI ho ahung uvin. Gate lang khu iga vet na hile lungmon aum mama jing in na. Inung langa hiti bang program a guard eikibol hi tuni hi Phainom khosunga hi amasapen hi ding ahi in. Hiche hi aloupina tah khat ahi. Ivangphat nau ahi in. Tuni hin authority kei hin, injo pa chun ama personal a ahin phon masat ahin. Houbung le leiset chung kivaihomna kibah louna dungjuiyin ken authority lang hin masat kating. Authority langa hi tunia kin neipa ti taute ipau hi advisor jong ahi in, khosunga hi pa jong kimang ahi in. Hiche hi authority lang side a hin thupha thuse aphalou, apha sei ding atam mama jin. Aum ho hi chapang jing akihi in, lunggel pilhing lou akihi jin. Ama hi ima jouse a akimang jin. Ama jong ahung leng phat le ahung lunghang jin. Nin kou tahih un ati jin ahile, upai umlou phat le akikou jin. Chuhoi aman jong ahethem jin. Akhosung ahi in, akhonei jong ahi in. Hiche kin kibol ni hin imacha authority mina peh lou chu phamo akisa in, akipeh lou le themmo jong kichang ding ahi jeh chun, molmo tah in ahoi ahoi lou chu thuchom in um tale, ngailut jana vetsahna in pon khat kahin choi uvin, hiche hi chairman pa toh hin silsah uvin katin, hichu authority lang side a kaphat man u hin tin, hiche jou chule ken phat chomkhat minute 5 kahin man nalai ding ahi. Tua hi phat chomcha, achom a chom, chom tiliti kahin man ding ahi. Tuni phat hi kumbul lang chun hepa hi toh ka veranda u khun tehse ho thusei hile, tapkong houlim in kana kihoulim lhon in, aman ana sei khah jep kana ja in. Chua kon chun ken jong kalung kagel thou ahin, chulai phainom hi kahung lhun a kon in ama hi a structure, a body structure le a figure ho hi kapa toh kilou in na. Kana ngaina in, kana ja in aman jong achate bang bang in kaphatmona ho eina pho ji in. Kalunga kagel chu, hiche pa hin, ti taute. Ama hin, kin khat ahilou le, ipi ham khat a in a program aum ni le vang chun phatecha a, pachatna le thilpeh kilom tah khat chu kabolpeh teitei ding ti chu kalungtup khat chu ana hi in. Tunin akisei bangin, hiche tobang program kigon hi, akigon ding a chun kana ja in, chuni chun kanu doctor a puilou thei ahilou jeh in, kihouna chun kana jao tapon. Ahinla, hiche chu khulanga khun kasei in, kaloinu koma ti taute. Ama komin kasei in, hiche chu kahin dalha kahung e kati le aman jong, hiche tobang program chu um ding le pon khat beh ikhu a pha hilou ham ti chu kana kihouna lhon ahin. Ahinla, kakihou lhon le, jan ni masa geiya chu phone a kakiphone lhon le, koima neihetsah eitim hih uve kati le. Keiho lunggel a chu, atu acha ho bou toh insunga hi taona khat mana man got u hinte ti chu lunggel ana um kit phat chun kahung kigong tapouvin, hiche chu keiho mitmona ahin, neitem lou chu nangho mitmo ahin. Imitmo nau ani nia um ahin na. Hichu kingaidam u hitin. Hijongle ken ase langa ka ikhatna hilou a, ipi tam kalung kimlouna, kalung athi louna khat chu tunia adam sunga kapa mel a kamu khat, pon khu theilou dinga neitem lou chu, hiche hi phamo kasa lheh jengin ahi. Chuvang hi kei jong kaki oimo lheh jengin, kasei ma bangin, kapa mel mel a hi kamu ahi, alim jong hi kapa hi jeng ahi ama hi. Aneo dan u, aneo dan u kiti le, amel sen alet dan u ho hi, apan dan u na, ho hi kapa hi jeng ahin, hiche jeh a hi, kana ngailut mama jeng ahin, kapa mel ana mu kha hon nahet diu ahin, atoi dan ho, afel dan ho jong hi, kapa toh kilou in, hiche jeh a hi, ipi ham khat abol ni le, pon khat beh ham, ipi ham khat vohcha hijongle kato ding ti chu kalunggel a chu ana um ahin. Ahinla hitobang phat, aphat in jong ahom lou hintin. Aphat in hom hih jongle ibol thotho diu le tepna chu nakimu le vang chun kangte pon khat beh ve chu ga kikhu le chun kanop ahin. Chuchu la hitalou jeh in nei ngaidam uvin lang, keini jong chulai a hi chapang cha incheng, hung cheng kahi lhonin, mi banga incheng jong akihi pon, kibol nom lheh jongle ibol theilou chu Pathen in eingaidam intin, nanghon jong eingaidam uvin lang, tuni hin, thengtah in pon hi kahin poman tapouvin. Chulai a, athingpi donna ding beh u hijongle, hiche hi peh kanom in, hiche lungset tah in, henu le pa jong kipah tah a, nahin sanpeh uva, akit phat le, kum 60 hijongle na, man kit thei thou ahi, hiche phat chule vang chun, lungset tah in in neite langa kona, nahin tem teitei tauvin ti chu, kangehna ahi. Kose ho, masang jema chun, hi chairman pa, phat chom phat atin ga. Phat kahin thum vang veina hi ajeh umin, ilah uva hin, mi chu um titan civil hilou a um uvin, hiche loi lamkai ho chu amaho jong ngailut tah a eihung jaopi u hijeh chun, program tight tah a nei ahiuvin, hichun achedoh uva anom uvin, hia chu chomcha amaho jong hi introduce kabol nom ahin. Now I would like to request, amani hi, photo vang nan lah lou diu hi kahin kou teng jongle. Captain Bharat Sharma, will you please stand in front of? And beside him is Sir Kelvin, Assistant Commandant, this Manipur Police, both of them. Thank you, Bishop. Amani hi ilah uva, otherwise secretary pan asei bangin, they represent more than 100 peoples, so that assume that we are in this place, full of peoples are gathering when both of them represent 100, more than 100 each. Hita chu iga lah ding ahin, kidang tah in tukum program hi, amaho jong hung jao thei in. So, they want to have some gift to our uncle. Will you please come? Amani lhadoh diu ahitan, amaho hi security jong ahiuvin, eiho civil banga nop tah tah a um theilou jeh uvin. Amani program jal a chu ken phat kahin lah adoh ahin. So you are free to move out. Hiti chun kilhonin houlimna, keiya jong kahin banjom paipai ding ahin. Tuni nikho hin, laiya nu le pa hi program kimanpi ding hi abul a kipat in, hiche tobang hin, hitabang bang hin thil ana um intin, hung hitin titi jong hi ana kigel pha poi. Hijongle, thil ahung chal, ahung chal in ahile, hichan gei dinmun hi hung lhung kha tauvin. Ngaito ahile, lhaset jong aumin, lunggel asukha lheh jenge, hijongle, hichu hi ivangse uve, achuti akhati ti vanga, seiya, kilhaset ding jong ahitapoi, hiche hi, gam le go, vannoi thil che dan a ilah diu hi mai intin, hia chu hahsatna hijongle, alampi ding ho, apha lang langa hi kilah ding hi mai inte. Hichun, inkote hon jong, ana gon bang u hin, hiti hin, um inte, ti jong hi kigel lou ahin, ajouvin masanga hon jong isei tauvin. Upa pu didi hin, chaga don ding, chi sound system ho jong umlou ding, ima bang la sahna ding ho jong imacha kigong lou. Chomcha khat iga che suh uva le bol diu ahi ti jeh a chu kium ahin. Ahile, in bol bol uvin ahile, hiti hin, khonei lang ho jong hi, houbung lang ho jong hi, akijum sugam tabang in ahung langin, phamo kasa lheh jengin, ipi jongle, tuni nikho in, i program ho chungchang a hin, kho le veng, sing le khosung veng sung ho jong, i dinmun ho hesoh kei uvin, kanu le kapa adehset in kanu jong, hiche tobang manna dinga, mun dang dang hilouva, in mun ahin lhen tuntun a, ahin chu tuntun hi kangaito le kakipah in, kho le veng ahin gelkhoh le ahin ngaina ho jal in achunga, adehset in kanu chunga kipa thu kaga sei in ahi. Hitoh hin kilhonin, tuni hin keini jong, kei le Haoboinu jong, keini nupa in jong, chulai a kanu le kapa hi kum 50, kichen kal kum 50 lhinna, kipapina in, thilpeh neocha cha kaga bol nom lhonin, tuin Haoboinu sungin lang. Ponsilpeh na kin hin nei lhon ing kate. Chomcha houlimna kaga mang nomin minute 3 tobang hin lang kating. Tunia kaseidoh nom chu ahile, ahung khom ho jouse, adehset in tu le chate ho le moute ho jouse, damlai nikho aloupi dan le amantam dan hi tuni in ajouva memento ipeh ho le melchih thei ho ipeh ho jouse bana chun ahetpeh ding chu ipi ham tia ahile, inu ipa, ipi ipu, itehpi itehpun eidampi lai ahi. Phat mantam tah ahi ti hi igeldoh diu kanom in ahi. Keiho insung vang kanu le kapan eina dalha tauvin, kanu in tukum sungin eidalha uvin, kapan 99 kum in eina dalha tauvin. Keiho hi amantam dan eikiseisah hen lang hile, tamtah nangho sang kasei jo thei nalai ding ahin, het jong kahet u ahin. Hijongle tunia hiche laiya inu le ipa, sun le pa hote hin, hiche tobang mantam dan hi ihet uva, phat chomcha nei ahon ahitan, ijen diu phat jong chomcha ahitan, agolpi ho, keinu keipa ho jong chu thina lhanmol lep gam ahitan, amaho jong hi hinkho hi seithei talou ahi. Hijeh chun phat chomcha nanei sung uva imoute hon jong jenna kiti ho hi thase lou beh a najen diu ahi. Kanu chunga, keiho insunga, kajite ho chunga hin, achate ho, dehset in kalung alhai jin, adehset in kapa chu ahile vang, ji jong kana nei man pon, kanu vang chu athi ni chan geiyin ka inneipi in, hoitah in ajen in, chuchu ji neilou um in kasa in. Pasal hon ijat in kingailu hen lang hijongle, ji nei a tengle numei jen a kijen theilou ahina ahin. Hiche ahi, jite ho, amoute ho hi, nakihapeh lut lai chan uva, nahajen lai chan uva hi, keiho pasal ho hi, ipi ham, kithangat, chutengle, nangho hi nakilungset jing u ahi ti hi, pasal ho lunggel, kei lunggel hi, kasopite ho, pasal ho, hiche lai khosunga pate ho jouse lunggel hi jong, hiding in kagingchan ahi. Hia chu, itehpi tehpu, uma, jen kiti hi, kaloipa jong kipah e ti het jingsa a ikoi diu ahi. Mi abang khat loi hin, aman ajen jo in, aman, ipi ham, numei in ha khohsah behseh lou, ama joh khohsah ti ho hi aum in. Hiche vang hi, kei het dan in vang kadei pon, numei ho, adehset in kajite hon, natehpi natehpu nahajen lai chan uva keiho adinga hi, kithangat um, chutengle inu ipa jong. Nangho toh nakihou thei uva le keiho adinga nom jing ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Chutengle chate ho jousen jong, inu ipan eidampi lai sunga hi, phattheina, lhingsetna um ahi ti jong hi igeldoh diu kanom in ahi. Ajo tengle, tute hon jong, insunga ipi ipu adam kimpehna hi, ipi ipu toh kivop thei, ipi ipu ngailu tah a hinkho man ding kiti hi tute hon ihet ding kanom in ahi. Hichun mi bang khat loi hi, api apu hi kidel lele sah a, api le apu hi anu apa umlou tengle, kanu le kapan bon mu nomlou ti hile kilom tah a, aman api apu engbol kiti ho hi kin jong kana het aum in, chapang api le apu engbol kana he jin ahi. Apin kho ajah lou man a, anop nop sei a, apin kho amu lou man a, anop nop bol a. Apun kho amu lou man a, nop nop a nung langa, ipi ham khat bolpeh a. Lhem lele kitoi chapang ho da gaosapna hi. Tute ho hiche het ding kanom in ahi. Kanu le kapa chungchang in kakipah mama jeng in, tuni hin kanu le kapa koma kaseidoh nom chu, kavangse titi hon tahih in. Phat chesa a, navangset hon jouse chu sumilna dinga hi, thil tamtah ahi. Chanei, lhom nei hon pon, Pathen jal in, chate ho jong vangse kahi nakiti nungsang kei hon hichan gei nanei lhon a, chate ho jouse nasemdoh soh kei lhon a, adeh a Seimilal aneo pen jong MA LLB achai a, ama jong lungdonpi um talou, Lungmong sel a ama aji ding jong, aman adei dan a kihol jongle lungkhampi ding um behseh talou. Chan gei na gei hon ho hi, kanu le kapa koma kaseidoh nom chu, lungneo hon tahih in, kanu in athi ni kon a chun, Boi, nanaote ho jouse, aneo pen pa jong ji kaneisah a, katu jong amin kasem jou kei ahitan, thi ding ho jong hi khoh kasapoi, ana tin. Alungmon dan chu kangaito in, kakipah in. Tuni nikho in, kanu le kapa jong hitobanga chate ho neo pen chan jong lungkhampi ding talou, jukham a, ipi ham a, ginmo a, mun khat na sunlel ding jong hitalou ahijeh chun, lungmong sel a thanom tah a na um lhon ding. Kho le veng a hi na um lhon a, Pathen na thangvah lhon ding hi kanom in ahi. Hiche insung lolhinna hi, alen pen pa Upa Thinkholun houbung upa ahin, upa ordination ahin, chule Pathen phattheibohna jal in ama jong mi fel tah ahin. Abanin Henjathang anina pa jong pastor akai in, tuin ama jong pastor in apang in IBMC a pastor na atong in, a inneipi toh, hitichun family in aum uvin. Abanin Helhing jong, Vahlhing jong, hitima chun tuni in Pathen phattheibohna jal ama jong chate jong anei chan gei, hitobanga aji neidoh a, tuni a hiche lai mun a ahung lel hung thei chan gei, ama jong lolhing tah ahi kit in. Amaho hi tuchung gal tol jeh in, in le lou ho akihal in, ingaito a le lhaset um lheh jeng in, hijongle tuni nikho in hiche lai insunga dinga ji neidoh ahina a, alolhing ahi ti kaseidoh nom ahi. Pa Demneh hin, aloinu Ningjo ahin, amani jong hitima chun Pathen jal in inchen semna langa sunlel ding hi hon lou hel in. Abanin Thangminlen ahin, amani jong aloinu Hingpining toh lolhing tah service bol cheh cheh lhon in. Abanin Golhangsei Milal, itima bang uvin, kanu le kapa hichengse hi nalolhinna lhon ahin, hijeh a chu kavangse titi talouvin, Pathen in phatthei eiboh ho hi kakipah e iti joh ding ahi ti tuni phat na kaseidoh nom hen lang. Tuni nikho a chomcha kaga houlim ho hichan chu hitante, kipah e. Tunte so phat pete. Gen nop chu tampi aum in hilele banga gen. Ahun kinoh tah jeh in igen ding le gen thei lou ding ahi. Keiho loi kahi u le, aloi agu alo kahina jal a hi, thil khat kipe le ti ngaidan kanei u le, pe thei lou. Ahun bang ti le phone ahung in, eihun tiam ding um ti ngaidan kanei u ahi. Ahinla, amaho hin koima helou. Kahun suh, kan tuh kha kahi. Ti di tan tin ale thang na chu. Kaloinu toh kahung kihou a. Kahung hi u le. Nangin lemna sak ahile, ithoh lom u, imaicham u hi. Ahun aphat a kibichil tah jeh in ani kapon le ngaito man poi tin u. Asum in thingpi ana kidon na diu. Hun pe mai in eiti un. Achu kahun atopna le hina kakipah e. Ahung lou dinga kisa kahin. Inneipa ja. Inneipa ja a. Phainom kamu louna jong. Ngamboi nu che a kipen kinung mu lou ahitan kache nom hih in. Lamsuh lamtou a kajot ngap tahin. Koima la ithah ding um hih in, koima la ipule ding um hih in kati le. Ipi khoh ding ham atin. Ana kakigel gel le kei jong kakisih in. China bon kiche che a kati le. Kalung kagel le ache lou ding kanom pon. Ache bana chun. Henei a, api tha ka phone sah le, api pu in, chutin, api ha chin phone in kati le, apu thi nu le nan don du. Aphat in ichan hi ding ham kati in, kan dong in kahi le, aphat nan sei gamlat phat in, kilap nante katin kang kang in kahung le, phat kan lap tahi in. Hijongle, Phat kimlang kalah nalaiyin kakipah e. Hitobang phat pha eipepau Pathen thangvah in um hen lang. Naote ni na vangset asei lhonin, akoi akoi in asei soh tauvin, ken kahina ding, keima hin seina ding khat na chun. Avangset lhon hi, ken jong katu ding ahin. Hitobanga hi hung pung thei dinga kingaito phat talou ahin. Pathen in phatthei ahin boh lhonin, kataona ho Pathen in eilolhinpi uve ti hi mu thei a um jeh jong Pathen kathangvah e. Ei jong kili soh soh a kom uva, kium um ahin. Hiche jouse iselkhupeh uva Pathen in eidop doh u hi kangaito in, kakipah behseh in, avel vel in Pathen thangvah um hen lang. Chutah le Helun jong Pathen na atongin, anu le apa jong ahing kimin, hitobang Jubilee kibol kiti hi mi tamtah, bol lou tamtah ahi. Hitobang mu thei hi tamtah ahi. Hitobang mu thei hi lhomcha ahi bouve. Ahile, thina abon kiche che in katin, tuni chun hung lou ding kanom poi. Kamit in khu mu thei hijongle katin kahung suh nana ahi. Kakipana themcha khat beh kaseidoh lou ding chu kanom poi. Pathen in ilungsetnau, ikhotonau hi ipi jeh ham itile, hiche phainom kho kisahna kipat a Pathen natoh ho hi, kanaote ho hi kapachat thei mama jengin, Pathen in amangchauvin, Pathen in kho le veng in sempi lhingpi uvin, apa song jong adong uvin, tun, Lulun nu le pa jong, Golden Jubilee abol toh thei tauvin, boina hahsatna tamtah lah a, mi athi tamtah lah a, in kigoulha tamtah lah a, phat hung kah eibolpeh ho hi kangaito in, athuh in agil in asangin, Pathen in itaona ho eisanpeh u ahi ti hi mu thei a um jeh in jong kakipah behseh jeng. Pathen Bible in, Bible chang khat sei ta ding e. Jacob bung 1 chang 5na khun ipi asei em tile, nalah uva khat toh chihna hetna lhasam a um le, it lou hel le house lou hel a, pejipa Pathen henga chun thum hen. Chuteng kipe ding ahi ti. Chuteng kipe ding ahi tile, akel val val ipeh u hi chu na. Tah akel val ipeh u ahi tin kamu in. Avel vel in, naote chunga jong kipa thu kasei in, alhase jing lhon in, akap jing lhon in, Pathen in akana hon alhem bi tan, adom sang tauvin. Kakipah mama jengin, kipa thil neocha khat beh kapeh lou ding kanom poi. Hene. Pon khat beh kisilpeh hen kata hung kung lha kahi. Abana, kipa thilpeh, kipa thilpeh ma din. Abana, abana, phat hin le leu chun phante. Kum 50 kichen kal kum 50 lhinna Golden Jubilee mang thei a, nu le pa damkim a eikoi uva, chuteng le chate, u le veng, galmun a um hijongleu hen, phat hoitah eipeh jal uvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Tunin, pachat nom lhonin kanu le kapa, kum 50 lhinna tohgon ho jong chu, vohcha avah dan ho le jat chom chom plan program agon ho chu gamsung boi jeh a man theilou thu ahin, akigon dan ho chu igel a hile ngaisang aumin, amani jal in, avel vel in Pathen thangvahna kapen, akichen hon a pat a chu kaga ngaito ahile kum 50 lhin ding chu ga gel jong agel pha hon lou ding ahi. Ahi chu kei toh kaga ki compare ahile kei a hi kum 35 vat nalai hi. Vat tho nalai, kidam ding ham, kiti ding ham ti chu kisei thei lou hel ahi. Ahinla tunin, phat ahung che, ahung che in program in mang thei uvin ahile. Hiche na hin, langkhat a igel ahile, athupi, athupi jing. mi jousen amu thei lou ahin. Ahin langkhat a chu agel nep, itiham khat a igel ahile chun, hiche nikho lhin kum ho chu kimang hih jongle alhing ahin, kimang jongle alhing ahin, tia igel kit ahile chun, thupi tah jong hilou kit thei ahin. Ahinla tunin, ipi chu hijongle, anikho lhin a, ahilouva ahile, asa le nga ineh jeh uva thupi ahipon, kum 50 vengveng Pathen in, nupa hinkho ahin man uva, vangset vangphat ahin toto uva, hiche ho jouse chu ahin to jou nung uva kum 50 chanchan, nupa hinkho damsel a, ahin puilhung nau maicham sem chu athupi pen ding ahi toh kilhonin tuni ni ga mang thei uvin hiche na hin. Keiho inko jong hin, kithopina ding ahilouva ahile thilpeh jat chom chom chu kape jou pouvin, kipa vetsahna in, amanin jong, tuma vana jong, damtheina, hiselna, phatthei channa, anei joh theina ding uvin tin, kipa vetsahna in pon khat kahin silpeh nom uvin, keiho inko min in, hiche chu hin silpeh uving katin, phat sot louna dingin, hiche chu kei phat chaina hi pai dingin, ka inkote hung vo. Kan le thil neocha vak gen katin, bangma gen them le chu kei poi le le, mi ading amasanga, kamasanga hung ding te ho khan chelna kamu poi ta, kei chu hoitah a chelna mu a hung kahi a tunia hi. Kakipah mama jeng a kapi le kapu hi, vak choisana thil phatah pek chu ka u thi hile le, chelna kamu kha thang nita kahi a, jan nungin kangaito ahile bangma vak lak jeng thei ding le vak chok thei ding aum lou jikin ka inkote toh kahung kihou a, tunia kapa u Zom ahung lou jeh hile vak gen leng dan a khan kapu nei dong a, taxi kum 50 hel ting a, atin nau maicham semna dinga blanket chakhat ahim bang ahim chakhat pe thei lou dingin kajak achai atia. Kei chu kajak acha poi, kei chu che jeng ka katia, kei chu kahung jeng ahi a. Adam theina dingun, ani un kapi le kapu hi adam theina dingun pon khat hung silsak ing kating. Napi le napu hina jal a nasilsak hilou ding, jolte hina jal a nahung silsak ding ahi eiti. Chu kavak gen ahi e. Kam khat cha gen lou ding kati le ka nom thei himhim poi, tuni kinte ho hi, thupi loupi hi kasa. Mi tampi ten tup leu le, jetobang hun kum 50 kichen kum jubilee hi, mi tampi ten le, mu thei lou tampi umna lakah, tuni hin kanu toh kapa hi, kum 50 veng veng Lalpan, akichenna uva genthei haksatna tampi um le le, Pathen in ana venga, ana enkol a tuni teng chana, Jubilee mang thei a um u hi mi vangpha ahi ti hi kavak gen hintin, jilou a chun thupi loupi hi kasak talou jikin ken le, tunung tuban le, tu achate, amoute ho a dinga, kinepna, kingakna tah ahung hi jok sem uva, ahung dam thei, ahung dam sot na ding un. Pon khat vak silsak. Ka kipah in tuni nikho a Pathen in damna eipeh a, kei le ka insung mite jong boina tamtah lah hijongle hiche lai muna hung kalson thei dinga, damna eipeh u Pau Pathen thangvahna kahin pe in, tuni nikho hin ka kipah mama jeng in, adeh in, itep lou u hijongle na, a in neiten itep lou u ahin kei jong hi. Ahivanga chu kei hin themkhat hin seisao jep leng, nina gel them uvin lang. Hitabang phat hin mu dinga jong ka kiginchat talou ahin, May date 3 jan a hin, boina ahung kipat pat hin keiho kho jong hi, ka kigong tauvin, ajam doh ding hin ka kigong uvin. Ahivanga chu pung 8 pung 9 lang le in a hi um kit dinga hi kigong kahi uvin. Imacha mong mong podoh lou hi la. Hitia chu, sat lai ahi jeh chun von padil del a hi kigong doh a, sah langa, in sah langa um ung katin, ajou le lut kit u te ti hi ka kigot nau ahin ka kho pumpi uva chu. Nei le gou imacha jong podoh lou. akivonna chu ahi pen ahi jingin keiho ko dinmun a chun. Hitabang dinmun kahung din laitah u hin, pung 8 lhing thei ta mong mong louvin tuhin totna in kanei tan. Hiti chun kahung um uvin ahile, hitabang phat hi kimang ding ham, mang lou ding ham ti jong hetpha ahi tapon. Hijongle Pathen lungsetna jal a kanu le kapa jong damna apeh a, insung mite ho, khosung mite ho jong dam le bitna eikoi pau Pathen ahi jeh in, avelin Pathen thangvahna kahin pe kit in. Hinkho ho hi kangaito ahile, adang dang ho chu thu chom ahin, keiho hinkho a hin kangaito le, tuni nikho hin ana thi ta leng u, tuni nikho a hi kapan thei lou diu ahitai na. Hijongle kho le veng tamtah in gam asuh gam tan, hijongle hiti lampang a chu isei ahile, kahinkho jong hi ka jing thei ahin, mingol tabang in ka umdoh tan, kakigel jin, akah kah le jachat jong um kasa in, hitabang a nei le gou imacha jong kinei louva, von jong imacha jong kinei louva, hitia hi nomtah a ahi dan dan a kium hi katin kajah ahung sa jin. Ahivanga chu kingolsah tabang a khu hinkho akiman ahile, ihinkho hi anom don in. Hitabang hinkho chu akinei jin, kalungthim jong aum thei pon, ikah ngal ngal le ngahna te um talou ding ahi jeh in, tuni hin kalunggel tamtah jong phaten jong kaseidoh thei pon, chutabang hinkho ahi jeh hin, Pathen hin ima jouse hi aphatna lam lam in eipui jouvin, khosung mi hihen lang igamsung u hijongle, hahsat gentheina tamtah umna jonga jong hitabang dinmun eipuilut u hi Pathen ahi jeh in, avelin Pathen thangvahna kahin pe kit in, tuni nikho ahin, keiho hi kana kigot u, man ding ham in langa chu, boi kipat masanga chu keiho hi phatah tah a kakigot u ahin, kapa dinga hi saipi khut khat khon ding, ikhut ngel ngel a khon ding kati, khamtang khat ikhut ngel ngel a khon ding, hiche chu kigot ding kati ahin. Khat le ni jong kabol tai ahitan, ahivanga hitabanga chu kakigot vanga chu kigot lou thotho khat hi thotho ahitan, hijongle keiho in kagel uvin, man ding ham, man lou ding ham ta kadoh le le kapan kahepha hih e ati kit in. Alangkhat na chu Hening toh ka phone kit in ahile, man ding ahi ati kit in. Tarik 9 ahin, ale tuhin iti kit hitam kahetapoi ati kit in ahile, kalung adong in. Chuti hi kingah ngah henlang hile, bol lou soh kit ding ahi kati in. Kanei kham kham u, min ipeh u hijongle nan, keiho dinga chu kanei pen u, sana tabang ahitan, hichun blanket khat kachoi uvin, kotola umna vang kaga silpeh jing u ahin. Hiti chu ken kabol ding chu, man ding le man lou ding jong asei chen thei lou jeh uva chu kanam abol ahitan, tunia hin kei le ka insung mite hon thilpha abol nom pen u chu kahung u hi ahitan na. Hichena jong chu gari jong kachang jou pouvin, gari jong kanei pouvin. Hin kapute hi, Pathen in agon gona kapute gari tampi aneisah a na. Tunia eihin poh thei u hi kakipah mama jingin, Pathen jalin kapu chunga kipa thu kahin seiyin, amaho insung jong damthei uvin tin Pathen in ajat jat in malsom u hen ti hi kapute insunga dingin jong Pathen koma phattheina kathumpi in ahi. Chu ahi jeh in tunia kahung din lona pen chu ahile, katepu kagangin, nati diuva ahile, kei la kahung doh thei poi, pon khat po inlang ti hi, keiho, keini mina nahin silpeh ding ahi ati jeh a chu, phat kahin la ahin, ti chu, hin silpeh ing katin, kaphat jong achaina jong hung hitan, te sei kel sei val ma hile, Pakai minin nei ngaidam un. Tu hi i umna mun u, tukum i dinmun ho hi vetna le, lhaset set nung kakai jeng thei na gam le mun ahi. Ahinla, mi tamtah, kho tamtah kihal manga, thina manna toh tampi um laiya Pathen in, Elphainom kho neocha jong leu hen, Pathen eiven uva tunia, kicha pumpum le lingvai tah a i umnauva Pathen tabang program ho man theina dinga mun le mol eipeh nalai jeh a masapen pen Pathen kathangvah in ahi. Tuni phat hin tabang kanu neo le kapa neo hi program gon hi, ningkum laiya pat a chu kisei ding ahitan. Ahin, ala aphat le nikho ho ahung lhin kigotna ho chu ihesoh kei tauvin. Aphat le nikho ho aphat teng le, eijong ithei ipi ham, inei le neilou umlou, ijo khamkham, ibol thei khamkham nga pan ding ti hi lunggel ana kinei jin. ahi lai in, ahile, tabang boina ho hin, gal le tol hin lhun khom phat un, in cha jong koima cha, in a jong i um ngam tapouvin, um thei tapouvin. Ahivangin, hiti chun Pathen a i taonau Pathen in asangin, tunia, ka nu neo le ka pa neo in tabang program a gon ho hi, hilai in mun a mang thei a i um ho. Ka kipah in Pathen ka thangvah kit in ahi. Amani jong hitabang a insung le in mun le khomun a man ding ti lunggel anei, lungtup anei hon jeh in, amani chunga ka kipana thu ka ga phongdoh in ahi. Tuni phat in sei ding tamtah chu um nai hijongle, jo a i sei bang uva boina, phat kibichitna mun ahi toh kilhon in thudang tampi jong sei pong kate. Ka inneipi, i Chinboi in ipi ham abol thei sun chu hung in tin, hiche chu ga bol ung kating. Hile chu keini phat in tante. Pam behseh jeng in na, hitabang galmun a, tuni nikho a, pate ni u. Kum 50 kichen, kum 50 a hin non, maicham sem thiam hi kipah behseh in. Kei jong, asei u sin sei vin ding doh u sin sei vin. Kigin neilou uva hung kihi in chule. Jan lha chun papau hi kana phone ahi. Hela kihe in, tim le ni tim pouvin. Insunga bepa hi chu kana he. Iti ham pau kati. E hiti he tile. Akhuti le kati kei jong. Akhuti la um man ding la man ding jeng e ti he, he jeng kei jong. Kigin neilou, kigun neilou kahung jeng ahi. Khuti lou chu hile. I kikou le chu kei jong chun pu ding chu hicha ding mong vang chu hin blanket thah li khat chu chosa chu um ahi in, cho chu kahin pu thei ahi na. Hinla, hiche chu um talou jeh a chu kigin na neilou hela kahung ta jeh chun ipi jongle kipapi um behseh kasa in. Kani kham kham beh pen katin, chang khat chang ni behseh nge ta hung dingdoh kahi in. Kum 50, kichen kal kum 50 hinna Golden Jubilee hi tahbeh a thupi sa mong mong jeng. Amani hi thupi asa ang lou ham, abang kisim tum na chom chom kei teni vang hichan gei a kahung um hala, kei teni vang mipi lah a kikoi a. Kikoi to a nom tah a mipi lah, mipi masang vea kikoi to a nom tah a to hon ning kahi hi. Alolhin hon hi ga sei le chun houlim ho, houlim asa kon i jauvin tahbeh a chate naote ho alolhin ho i ga gel lai le. Hin lom mong mong kasa in. Ochan um mong mong in eilou hi itobang a itin gei, ichan gei hung kihing a, ichan gei hung kidam a, itobang hin hung kimang dem ti sei thei ahipon. Kipapi um kasa mong mong jeng hon in. Hin tam sei da tang katin kipah e, ti behseh lou in katin. Tam hijongle, achadon hun ding, kani kham kham jani cha beh ong peng katin. Hiche beh hi chang khat chang ni kasei ding, achadon hun ding beh kapeng e ta hung dingdoh kahi, hichan chu kahin sei thei sun hihen lang hiche kahin pe ding hi, khat tumin akipoh a, aga don hon, naga don hon lou ding. Na don jou chan hon a jani hin chi khom khom hon a jani a cha naga don ding hon ding beh kahin sei doh ding hi. Phat ipe diu pa hi Christmas, New Year si le, Pa Thanglen in ana tho ji, inuisat sat ji pau. Tua taopa hi Pathen in ahet lou le, iti chu Pathen chu, Pathen hithei ding ham tia, Pathen argument ana bol ji pa chu ahi. Ama hi, chapang ho jouse, lungmanna ding jong ahin, ahung kondoh nau jong ahin. Aman jong phat ho hi, hin hethem nan tin, ama jong miching ahi thouvin, phat kinoh dan jong hin hethem na intin, tua hi ama hi special mong mong a kahin pe ahin, ama tuin Pu Jangle phat ana peu hite. Amasan, availei lampang tah le, akichaina lang phat nga lon phat na kichai hijongle. Pu conductor chunga kipa thu kahin phongin, Pathen in phat pha tabang eipeh musahna chunga Pathen kahin thangvah e. Tunia kasei nom chu ahile, abul a panin ale toh kasei jong lang, kasei jou lou ding, sei jong kasei them lou ding ahi. Ale, kasei jou lou ding toh, kasei them lou toh kilom in, hijongle, neokhat houlim in kating, conduct pa hin, asei dan hi kiphat, phat hi, mama asah mama hi ahile, mapat le pha ding hin, agei pat jin, ama ken kamosah in, ahinla, ken jong hin mang sot deh pong kating, ina ngaithem hen lang. Kasei nom pen tah chu ahile, kum 50 lhin ka, lhin chatna lhin geiya damna changte ni, Pu Thanglet le ka unu hi avangpha un e. Vangphatna jal a vangpha un in, kipa umpi e ti jong amani chanvo chunga kaga sei nom ahi. Hitoh kilhon chun kei kahile, tua aloinu Hatchin, ama toh pengkhom le kahin. Chutoh kilhon chun alekha taona kavena kahile, 73 laiya kicheng hon ahi hon chu. An tahdoh hon. 73 chu kahet chet keiya. Kalen lai ni phatah a kaman khom hon ahi jeh chun kangaito kahile, kalai jong anan, kalung jong asen, kidang jong kasan e. Chutoh kilhon chun kaga ngaito jin kahile, ka u hi adammo aveiset kija ja jeng ahin, ahivanga tuni chan geiya Pathen apuilut ni adehset in, kipa thu ama chunga adehset in kaphong in ahi. Chule alhunna jong hin ngailut tah in tuni chan gei in abol uvin. Kavetna kahile, ajipan jong chate hon jong ngailut chimlou a ngailut u hi kahet jeh in jong, amaho jouse chunga jong kipa thu kaphong in ahi. Kakhenkho ni themkhat seilang. Ka u toh kana chenkhom lai uva chu genthei tah, kapa kum 64 a chu ana thi ahitan, kanun eina vop mo a hinkho kana man u ahi. Nungah ahi laiya jong hi von chungchang jeh a jong lhase gom a, lou a akon le, ahung lhun le akisop lah a, tapsa a, asangkhol asah got a, agot kal a ngal a la, golou pumpum a chu kikhom a chi ahi. Hitia chu hinkho mang ahin. Mi genthei mi hesoh tah, mi lengvai tah ana hin, hiche chu kangaito in kahile, ji anei a, cha ahin nei a, tuchan kum 50 chan agei hi, kangaito a kahile, kakipapi mama jengin, hiche a chu kasei nom ho, hiche a chu kakipana thu kasei ahi. Chule aban kit a kasei be nom kit khat na chun, ama hi adonthem mama uvin ahile, donthemna chungchang toh ahin tuni chan ahinkho hi aume. Donthem lou la sot in thi tante. Tunin jong mi lah ding thei ponte. Adonthem u jeh uvin, chate ho jouse le, moute ho le ajipa chunga jong kipa thu sangtah kaphong ahi. Hitoh kilhon ma chun tuni hin kangaito jin, kakijong kakisong lal in ipi jeh ham itile, jan lha chun, khatvei ni lha chun Thenlun in ein phone in ahile, i phone dan chu kangaito a kahile, iti man ding dan ham tia question kadoh lai in, chomcha khat na man ding ahi atile, chomcha khat chu hi ding ham ti chu keiman jong kana gel ahi. Chule ani channa kit na chun, kou le kou lou ati pau hi kaboi poi, eikou uva hung kahi, kakisong lal poi kei. Hung in ati jeh a kahung ahi. Kou le kou lou thu jong kei kaboi poi. Chule, athum, abana kasei nom kit khat chu, kum 50 jen jen mu theina dinga hi, akisong lal behseh hon in, kisong lal hon hih in kati chu. Kum 50 hi kimoh mumu lou ahi jeh in, lungneona le kisong lalna dimlou ding ahin, tuni jong hin, nahon nasei uvin, gal le tol, gal le tol, gal le tol jong hi umlou thei ahipon, um ding a ibol u ahi, um ding ahin. Hijongle program u hi, iga gon uva iman ho hi, kisong lalna nimo ding uvin. Hilou ahi, kum 50 jen jen ipuilut pau Pathen hi thangvahna ding hi, nang le kei chihna ibol ahipon, Pathen in bol uvin tia mala Israel te koma ana sei ahin. Hiche banga chu iga gei thei u hi kangaito a le, sang kasah mama jeh a, phat jong kahin thum ahin, naote ho, tute ho tilang, tunia, Thenlun a kilhah, noi lang se hi naboncha kei uva, nachung thu kasei ding la lungman kadal thei ngan. Hitabanga kinai ihiuvin. Hijeh chun alenpa kisei le aneo jouse jong hop jeng intin. Nachung uva kipa thu sangtah kaphong in ahi. Ipi jeh ham itile nu le pa hitabanga nachoisang u hi api, napu kei le, Napi jong kakipah mama jeng u ahi. Thu hi akisei jia le, ipi ham, agel them lou hon, agel them ji pouvin. Kum le lha le nikho le phat in thu asei chu. Kei jong masang laiya chu ka u nun, thil hiti ding ahi, tia eihil jia, ka nun eihil ho chu, ka tahsan lou e. Tua hi ka kum 70 lang ahung nai phat na hi, thil hung lhung ho hi ka vena, anitin a ka vena ka hile, ahung lhung ho hi ka vena ka hile. Hitin asei bang bang hung guilhung to peh na min ahile. Kum le lha le nikhon thu asei e ti pa hi ka mudoh tan. Tijeh chun kum le lha le nikho thusei ho hi nangin jong na pel thei lou, ken jong ka pel thei lou. Phat hung kitol, hung kitol, hung lhung ahi jeh in, hiche chungchang thua hin lungoimona, alou a lungdammona ana nei hih beh uvin, kioimona jong ana nei hih uvin. Tu chunga na nu na pau Golden Jubilee na mansah thei program hi neocha gon jongle, na gondoh jeh uvin, ka tute jouse chunga kipa thu sangtah ka phong in ahi. Pathen phattheina boh diu ahi. Boh jong na boh u hen ti ka sei nom ahi. Chule chulai khosunga hin, Jingcha ahin, anaote ho ahin, Demngam ahin, na khosa dimdim uvin, khulanga ana chengkhom a hung choulha nahi uvin, ka hin mil pouvin. Hijongle na kithukhom nau jal a, haosa, vaihom thunei, village authority, houbung lamkai hon, homthona jal le kipapina jal a hitabang program agon u na lolhinpi u jong hi, nangho chunga jong adehset in apu hin na jol kipa thu ka phong kit in ahi. Pathen phatthei boh diu ahi, na boh u hen ti ka sei nom in ahi. Hichu ahin, hitua kilhon chun khankho thu hi sei ing lang hilang ka kah ding ahin, ka mao ding ahin. Hijongle, hiche jouse ka ucha ka genthei non jouse, ka nu toh ka khosah non jouse jal in, kum 50 mu din ka gingcha pon. Amu hon ahitan. Thanglet jong ka kipah in, avangpha in anu jong, avangpha hi mei in. Amani jal in jong kei jong, kum 50 lhin non, mang le mu thei a le kou thei a ka um in jong, Pathen ka thangvah in amaho jouse chunga kipa thu ka phong e. Hichu hin tin, tuni hin sa le nga lolhing ding ahipon, ju le me, bu a lolhing ding ahipon. Pathen i dop sang uva, kum 50 thangvahna jal a, na gon ho hi, loupi ka sa ahi bouve, ti thu a ka ga phon nom ahi. Hichu ahin, tun jong, leiset a dam a, aphat nai le, hilai record jouse koi tup ven lang. Song tun ding nati u jongle, tun mo ahipoi. Hilai ho jouse i notdoh uva, nikhat le i gon uva i tun jongle, tun mo ahi deh poi. Jong chu boipi ding ahipon, Pathen in vai nom nante ti jong ka kinepna khat na aum jing e, ti thu ka ga sei nom in tin. Tuni hin, sei ding tamtah ka nei hi chu. Abul a, akichen hon a pat a atoh hon jouse hin tou sei peng lang. Achou na bilan dalha uva pat a, atoh ho sei kit in lang. Kum 50 thusim chan sei lang. Phat ni jong adai lou ding, sei jong ka sei them lou ding ahi jeh in. Apu hin adol in, tute chunga ka kipah in, amani chunga hamphatna chu theina, alolhinna ka mu jeh in ka kipapi in. Chule hitabang kou dinga, mang thei dinga na gon uva, kei le napi jong nin puilut, nin kou jeh uvin ka kipah behseh kit in ahi. Hiche chu tuna ka sei nom hen lang. Chule haosa upa chunga jong ka kipah in, houbung lamkai ho jouse chunga ka kipah e. Chule adehset in pastor pa jong aboi aboi, asei le pung ni atin, tu hi pung khat, hidia hita ahin. Pung ni aphat ho, del tuntun dinga akigonna toh kilhon ahi. Hiche minute, hiche thu, thilbol a hung hi, adehset in pastor pa chunga jong, pastor nu chunga jong kipa thu sangtah ka phong in ahi. Keini hi apeng khom mong mong kahi hon in. Tunia hi amani dinga ka sei nom chu, na thi ni hon le lungngai mo hon hih in. Ka hung lou jong ka thei poi. Nangni sanga thi masa hin masa lou akithei poi. Hijongle, vannoi boina jeh le, khenkho jeh in, Golden Jubilee mang theina hon tah jeh in, na kipa hon ding, na lungngai hon ding, tu le cha chunga, mou le cha chunga, na lungngai sel hon ding. thina gal in vai ahin hom a, chanvo vai chan tauva jongle, kakipah e, chate tute nana ti hon ding. Chule nungsang a dinga jong kipah aume, hichan chu nan ti hon pouva le keiho dinga kipana chamkim ahi jenge, ti pa hi tuni phat na kaga seinom hin tin, tua jong phat aban um nalai lai jeh in, deibang in kihoulim thei hih jongle o, tute chate nahiuvin, insung mite, khosung mite ho nahiuvin. Pathen in abonchan phatthei boh tauhen, keini nupan jong ngailut pon khat hin silpi hon ing katin, keini phat achaina tahi o. Jingin, Pu Janglen a konin, mipu hina dola houlim dinga kilom, seidoh dinga kilom tampi hin seidoh in ama chunga jong mipi thakhel in kipa thu kaga phongdoh in ahi. Tua hi phat chaina lam ihin noto diu ahitan, vote of thanks ti chu inneite langa konin phat ana pe kit u hitin, chujou tale phat chaina lam nei diu hi. Phat chu sot thim deh jongle, ikichai tale pun chauva phatah a ikichai diu, inneiten bol thei khamkham a, sa le neh thei bol ho jong hi kipah tah a ineh khom diu ahi nalai jeh in, ngalal pou tin tua hi chaina lam hitan, Upa Thengun phat ana pe kit le hen phante. Abe pau. Ha? Chuchu abe teu phat hung kichai phat na. Tua hi abe pau vote of thanks sei dingin phat ana pe le hen phante. Tuni hi kipa umin, tuni nikho Pu Pau Thanglet le inu Hatchin kichenna kal kum 50 maicham alhinna program a iphat ipat uva pat a achai lang hichan gei eipu ipau Pathen masapen in thangvah in um hen lang. Tuni hin ahung dingdoh jousen insung mite ho koiman item lou ti ho isei uvin ahinai langkhat na chun ahinla phat masa lang chun kabepan aseitan, phat tah a kakigon u ahin, ahinla nang le kei thu hilouva, phat le nikhon gal le tol in eidelkhum tah jeh ahi, phat hi hitia hi hung kigong jo ahin, hitobang a thil kigong a, ahiloule hitobang a nalung nachim uva, kipa hon jong kipa thu sei theilou a, ahiloule lung thil pha tahtah bol nom hon jong nalung nachim uva thil nabol theilou u hi, keiho jong kakiphalam uvin, akit anon phat le tamtah masang ahin molop ding jong idam u le na inei diu ahin, chuphat chule nasatah a pang dingin mipi ahung khom ho jouse ikitep u ahin, tuni hin phat jong hi ahung geisang thim tan, hijongle kipa thu tamtah sei ding aumin, hijongle alom changa hi kan lelhah ding ahitan, ajeh chu Pastor pa jong hi tua hi program khat masanga jikho mun nom a khu program khat mang ding pung 2 ahitan, tua hi pung 1 nai lang ahitah jeh hin, tunia hin gon neocha kimanna a mipi hung jao ho jouse namun namun uva pang ho, cha om loi, mei lah a, tuisa lah a, cha le ho ahiloule ipi ham, program a min chunga conduct ahin, ahiloule phat pat taona mang ahiloule ipi ipi ham a kimangcha ho jouse abonchauvin amin amin in kapha jou pon. Hijongle hiche ho jouse chunga hin, nabonchau chunga kipa thu kaphongin, nabonchauvin Pathen in namalsom tauhen ti chu kaga seidoh nom ahin, chule tunia nikho a hiche program neocha kimanna sunga kangaito ji ahile, kagel sangin houbung mipite ho hin neigel thupi uvin, neikhohsah uvin, nangho jal a hiche program hi lolhinga loupi tah a iman thei u ahi ti jong hi kamun, thilpeh loupi tahtah neipeuvin, ahinla insung miten hiche imacha bol thei kanei pouvin, mabana nahinkhoa Pa Pathen in hitobanga thilpha bol ho jouse nabonchauvin phatthei naboh hen lang, nakilhonpi jing tauhen ti chu kaga seidoh nom kit ahin, kipa thu seina lang u chu, lang chu chan chun ahin tin tu hin thilpha bolna, thilpeh neocha cha kape nom uvin, keiho hin tunia kin gon kineina chunga Minister a eihung panpeh Area Pastor pa jong hi ajou chun kaga seitan, kin khohtah dalha a hilanga hi, hiche program a hi eiho eingailut jeh a hung ahi jeh in atum vei in ama chunga jong kipa thu kaphong in, chu tua hi thilpha bolna phat chu kanei ding hitan tin, tua thilpha bolna dinga thil neocha cha kanpeh diu ho chu ahile, tunia Minister a eipanpeh Pastor pa hin tin, Ningthiching a iniu Ngaihing umna lai na ama hi. Abana a insung inneite pupa hung hin tin, chukit tah le laiya ihaosapu amaho cheng hi insung miten kabol thei ding u ahung hi in, ibonchauva kabol nom uvin, hijongle thil jouse hi kisei hih jongle ihet sohsa kei u ahi jeh in, ikingaithem diu ti chu kaga seidoh nom ahi in, tuhin Area Pastor pa hung ding in tin, kabenun pon khat hin silpeh in tin. Abana Ni Ngaihing ama hi. Ni Ngaihing ama hi Ningthiching a ana um. Hiche hi kanu, kani jong, kanu le kapa Golden Jubilee a ana hung pan thei jeh in, kanu le kapa mina nana kisil dinga kahin ti u ahi. Ajole kapu, kapu Jangle, hina chuna. Nang jong hi pute ijat um jongle, tamtah um jongle, tunia program a hung lha, nang nahi jeh in, kanu le kapa Golden Jubilee mina, council chakhat cha naga kilah ding kanop jeh uva, kahin bolpeh nahiuve. Ding u. Chuteng le tunia kaphondoh nom chu kipa thilpeh hin bol, bana di sukui ta. Haosapu, nang jong ding in lang. Council kahin kilah hen lang. Kapa Khaithang te nupa jong hin chini a in toh lhon in. Chuteng upa Jangam, Nabila kapu Jangam te nupa tenin jong bongnoi le chini in pe uvin amaho jong kipa thu kahin phon, kabe pan hetlou, kaphondoh nom jeh a chu kahung ding e. Hichan chu thilpha bolna phat hitan tin, tuhin insung miten bei khamkham a kana bol u. Sa le nga jong chu kihon nom jongle, asei bang un akihon thei tapon, cha kana bol uvin hiche hi, hiche program a hung jao ho jouse ibonchauva conduct pan don taute ti phat le idon soh kei diuva kahin tem ahin, chukit tah le golhang hon program u hi chai phat u le laiya thil kilakhom ho hi nei kithopi uva iga hedoh diuvin tepna jong kanei ahin. Chukit tah le tuchung program a video eina bolpi Boigin, golhang Boigin, ama jong hi khohtah a ana kikou a, aman jong gelkhohna neitah a, tu jingkah a endel tuntun ahi jeh in ama chunga jong kipa thu akiphong in, ama jong hi thilpeh ga peh dinga kilom ahin, tun kibol thei hih jongle, ajou le program kichai phat le insung mite ho toh ana kikimuto pi nante ti chu kaga seidoh ahin, tuhin hiche program a hung jao ho jouse chunga nabonchauva kipa thu avel vel in kahin phong in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tauhen ti chu kaphat chaina kaga seidoh thei ahi o. In chule kipa thu seinom a seithei lou ho chunga jong kei conduct kahina ngaidam kahin thumin, ilunggot chan ho seisoh kei le nisan jong idei lou ding jeh uva, ipi ham nothe thua kahin bol ahin, hiche jong chu alungna, alungoimo um uva jongle, conduct kahina jal in nachung uva ngaidam kahin thumin, tuni nikho a hiche kin loupi tah imanna ho hi, neh le chah thupi ahipon, a program hi thupi ahin, program thupi tah ichai thei tah jeh in Pathen ithangvah uvin, chule phatborai taona ho Pathen in eisanpi jeh in avel in Pathen ithangvah uvin, tua hi, tuni kin neinu in la adei lhan chu, aman avel avel a isah sah jing ding hitin le, avel avel lom lom chu ipon tin, vel khat beh chu isah u ngai ding ahin, mipi ibonchan ding u hitin. Ala dei lhan chu sao tin sa chai chai u le, phat chaina le, chadon taona hi, haosapun ahin man le tuni program ichai diu ahitai, ti kaga phondoh ahin, conduct hina sunga bolkhel, suhkhel, tohkhel ho jouse, Pakai mina ikingaidam din ngaidam kahin thum e. Tuni bonchan ding u hitin, Pi Hatchen in ala dei lhan hi, gasah khom diu ahi. Elang van gam loupi, leiya lengvai chate tola lengna. Kengui nou le hinna thingpa joni. Lungset te alengui, aloupina kipah in sao hite. O thisan lu vahchoi in lan sange. Lunggel jingin kahin galdot jingui. Kipana anaita. Lungsetna thisan jal a kipana. Ivangphauve Pathen cha ihiu hi. Christan eiminvona. Kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lu vahchoi jin lan sange. Kei ding tunga kipa loupi pen chu. Lungset theng hi ahi. Pathen cha le anatoh hina jong. Neihil jingin keima neihin tilin. O ka Pakai deitah. Neihin mangin ka gaosuhchatna ding. O thisan lu vahchoi jin lan sange. Lhahna tongso gin ngai akithonge. Lungset ka gol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jing un, Pakai lamsang jing un. O sopi gol deite, ilennau leiset lhepna hat e. O thisan lu vahchoi in lan sange. Lunggel jingin. Amen. Pathen in phat jouseu mangchai thei tai koi jong Pathen henga kipa thuseina taona mang kate. Vanchung sangpen hung jing ka Pau Pathen, nangman tuni program ding phat sot tah a kana ngaito le kana gon u chu nangman tuni nikho a boina imacha um lehel a Pakai jingkah phat a pat a ka phat u program gon te hon mang pan a ka program sung sese uva boina imacha um louva chai thei tah a nei koi jong ka kipana min ka thangvah e. Pakai mi tamtah in tabang program hang gong doh thei lou, mang thei lou mi tampi um lai a che. Ka nu neo, ka pa neo in tabang program a gon ho mang a, mang chai thei a, ka phat ho boina um lou jeh in na min ka thangvah kit e. Maban jong nangman ka mang ipui nang Pakai che. Kipana jal a in nei ten tabang a chatui cha jong na don khom ding a an gon ho. Nang don khom ding kei un Pakai che jong kingailutna kilungsetna apunna hung hi theina ding a nangman phatthei boh pum tin na kom ka tan e. Ka phat sunga ka seikhel, ka bolkhel, hung sei thei ngaidam nang. Ka thumkhah u, ka bolkhah u, phatthei boh pi tan tin. Chuho jouse chu hatchungnung Pakai chun min ka tan e. Amen. Nilhah kikhop phat ding hi, pung 3 peh a kikhop phat ding ti te na, ma peh le. Chan eipui ka bel Pakai nang bou nahi. Hichan ka lhun theina Pakai nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan a eiching jing Pakai, na phatna le nei khotona aloupi nge. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai bou. Loupi kasai, kidang kasai, neipui dan ho ka ngaito in, hichan ka lhun jouna Pakai nang jal ahi. Molcham molsa aneitu in neikai hoi le. Golse changse ho kon eiching nang bou nahi.